Kardom donmarli, non neli do lake dak hadi Manja 9 Mile pu dak isi dak Nepali arong lo hadi, dak Nepali Sahitya Sabha Sanskriti Manch pu laso program hadi pini pen penapdik an, pini abangke reception lo jalo hadi. Alangtum Sahitya Sabha mane ilitum Lammet Amei pu system hadi alangtum lason lo pini abang cheng. Dak Manja viewpoint alongsi bi, lasi non neli ta hadi kedam pen johan paklangpo, ilitum culture chelang chore chok ke bang culture ta langni, mare chinine. Lasi neli ta nang johan paklangpo, nangtum kiting pen video dam video lang lang. Nelitum arong pen tebok helo don sum la non hadi la non Sahitya Sabha kebi atum he. Dak 9 Mile. Don ri abang he la lo yo. Oh, lake nampak. Oh, la neli abang Hindi abang puri thek-o de, lake Nepali Sahitya Sabha Sanskritik to Manch. Lake, la lo. Kono dami, lapu abang Diphu Road lo, lapu abang Manja lo. Ke non tovar ais do yo dak. Kurla lo hadi. Oh, lasi nangtum kecheng pen jut video langdun bom don atum hadi. Oh, adim ke la Manja viewpoint pu nangtum vanglong thaipo, mate arjulong thaipo la viewpoint pu. Inglong pu choksi program abang kebi. Ingtuipik non neli dampo de don atum lapu arlo lo dampo. Nangtum paklangpo de don atum video lang bom. Oh, don atum lelo de non neli yo dambomlo, athak arlu bomlo yo de. One gear pen arlu mirlo, pura inglong angsong. Anke ladak abangke gate lo, anke lapu abangke dining hall lo, mane anki thai lo. Anke lapu abangke di kula thai thai lo yo, lapu abangke. Lapu abangke pinisi reception mati don atum pinisi kimbom lang yo, dokan kula thai lake ya. Anke neli abang, oh, thak lo lengpiklo. Wan yo. Oh, flag haihui lahai ke yo. Flag haihui sombom lo. Pini karmu, pini lang pinisi kecheng lang, mane reception lo pini abangke. Long chok. Lelo don atum non neli hadi, Manja viewpoint alongsi dolo. Dak pen ke hadi, Manja pirthe checharlapo mane Manja hadi. Aithi pen danglo kaprek kaprek checharlapo. Lapen neli camera clear ason hadi, nangtum dak pen Don Bosco la Junior College nang paklanglo ingpolo lapu, oh, song den jo. Oh, ladak. Oh, pan jo. Neli camera abang hadi clear ode lasi. Dak pen pupi de ini ke theklong dak pen hemek pen ke. Lasi dak lo yo labang ahem lo. Stage hem lo dak lo. Yo, don atum non abang hadi, neliphan hadi man peng nangpi mane apply pi choro lo. Namaskar. Kardom de, kardom. Moi General Secretary Joy Kumar Rai. Pu abang ale abangke Secretary na? President Salin Upadhyay, তেখেতে। President Nepali Sahitya Sanskriti Manch. আচ্ছা, দাদা, এইটো আপুনি, এইটো বছৰৰ পৰা মানে কিমান বছৰ হৈ গ'ল ৰাখাটো? এই বছৰৰ পৰা? এইটোতো আমাৰ 1993 পৰা আমাৰ এই সংগঠন 1993 পৰা এই প্ৰগ্ৰামটো ৰখা শুৰু হৈছে না? হয়। NLCF বুলি আমাৰ সংগঠনটো শুৰু হৈছে। অ, মানে এইটো অল কাৰ্বি আংলং না খালি এইটো আমি all Karbi Anglong, all Karbi Anglong. আচ্ছা, আৰু নেপালী সাহিত্য সংস্কৃতি মঞ্চ। অ, আজি আৰু ইনভাইটেড গেষ্ট আছে নে নাই? কোনোবা? আমাৰ ইনভাইটেড গেষ্ট আছে, হয়। আমাৰ ইনভাইটেড গেষ্ট যথেষ্ট আছে। অ। আমাৰ ইনভাইটেড গেষ্টবিলাকৰ ভিতৰত হৈছে chief guest Tuliram Ronghang. অ। CM ছাৰো আছে না? CM sir, Chief Executive Member, Guest of Honour, Amar Singh Tisso MP, Doctor Numal Momin. বেলেগ ট্ৰাইবকেও ইনভাইট কৰিছে না, না খালি বেলেগ ট্ৰাইবক ইনভাইটেশ্যন কৰিছোঁ। অ। HPCF আছে আমাৰ। HPCF আমাৰ লগত আছে। KCS আছে আমাৰ লগত। KCS বিলাক আছে না? KCS বিলাক আছে। এইটো কৰা নাই দাদা, আমাৰ গাঁৱতে এবাৰ। কাৰ্বি লামেত আমেই আছে আমাৰ লগত। লামেত আমেই, হয়, হয়। আৰু আমাৰ সংগঠনৰ, আমাৰ ভিতৰতে বহুত সংগঠন আছে। 10টা সংগঠন আছে। সাহিত্য সভা, গোৰ্খা সন্মিলন, কাৰ্বি আংলং গোৰ্খা ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন, এই সবকে মাতিছোঁ। সবকে ভাগপা আছে, ভাৰতীয় গোৰ্খা পৰিসংঘ। অ, আজিতো মানে ৰিচেপশ্যন আৰু ন? আজি ৰিচেপশ্যন মানে আমাৰ অধিৱেশনটো। ৰিচেপশ্যন লগতে last executive meat. Last ন? আৰু অহাকালিতো কি কি হ'ব প্ৰগ্ৰামটো? অহাকালি প্ৰগ্ৰামৰ ভিতৰত আমাৰ হ'ব ৰাতিপুৱা 8:30তে ফ্লেগ হোষ্টিং হ'ব। অহাকালি ৰাতিপুৱা? তাৰপিছত আমাৰ ভাষা সাহিত্য আন্দোলনত যিখিনি মানুহ মৰিছে বা আমাৰ সংগঠনত যিখিনি মানুহ আছিলে, শ্বহীদ হৈছে, আমাৰ লগত এতিয়া নাই, শ্ৰদ্ধাঞ্জলি হ'ব। তাৰপিছতে আমাৰ first delegate session বহিব। তাৰপিছত এইটো 12টালৈকে চলিব। তাৰপিছত আকৌ 1টা বাজিৰ পৰা 1টা বাজিৰ পৰা গোটেইখিনি নেপালী গোৰ্খা সংগঠনৰ লগত ছেমিনাৰ আছে। আৰু ৰাতিটো মানে programme, culture programme আছে। হ'ব। 16 ইভিনিং থাকিব। 16 ইভিনিং আছে। জাতি জনগোষ্ঠী আছে আমাৰ ভিতৰত। মানে কাৰ্বি আংলঙতে কাৰ্বিৰ যোনটো ট্ৰাইবেল একটা আছে, ভাষা একটা আছে, কিন্তু আমাৰ নেপালী যিমান ট্ৰাইবেল আছে, সবৰ ভাষা বেলেগ আছে। যেনেবা নাগা নিচিনা। নাগা নিচিনা, সবৰ ভাষা বেলেগ আছে, আমাৰো এনেকে বেলেগ আছে। Chetri, Lama, আৰু যোনটো এইটো আমি মাতি আছো, এইটো হৈ গ'ল আমাৰ ৰাষ্ট্ৰভাষা আকৌ। Rashtrabhasha na? Okay. Nanglitum aphan paklangpo. Lapu abang ke Dimapur Road lo, lapen lapu abang ke hedi Adivasi rong, Nepali rong dolo, lapen lapu abang ke Arleng arong lo, Teron rong abang rong kimi, lapen mandir, Shiv Mandir arlong ya. Anke lapu abang Dimapur Road lo, don atum, hala abang highway lo, hala hem tinglok prat ke highway lo. Anke lapen labang Manja Dairy Farm lo, hala abang ke. Hala Buffalo Farm mate Dairy Farm lo, lahai abang ke, anke hala abang ke highway lo. Hala pu ke direct Dimapur. Anke Manja hithi abang ke songdel ho don atum. Labang ke. Ya. Lahenlo de don atum Manja view point. Mo nanglitum jongsi vangve pin lote vang non Manja view point. Pulote Manja pen tebok helo. Like, 1.5 kilometer ni si dolo. Lapen non neli ke ya, aber si dolo yo. Hala pu ke women stage hem lo. Ke tovar abang lalo yo. Tovar lam so ngi lapu abang ke di kulat lalo lo don atum, labang ke dining hall lo. Non na kulat line nangpaklangpo. Lapu abang ke non si kekim loklok lang yo. To. Nanglitum jongsi di Nepali traditional food choi pute dak vang lote nangtum choi longpo jo. To. Dak hotel pen dak lo kaprek kaprek kulat dopo. কি কি হ'ব দাদা আপোনাৰ দোকানত? Oh, ba, yo, don atum nangtum vang pute dak Gorkha traditional food cholongpo dak, ya, pu pen vang pute dak second, ada kulat abang. Traditional food cho পাব না ইয়াতে? Oh, wow. ভাল লাগিছে। Anke lahai jo, jo, kaprek kaprek, alanglitum hedi Nepali kaprek kaprek tribe atum dolo, jat ma, Thapa, Chetri pu kaprek kaprek tribe atum alanglitum traditional food nangtum hedi vang non, try pon jo, non si kim loklok lang. এইটো তো কি থাপা না কি হয়? মালা, পুতে, শাৰী, blouse, Sari, blouse. Oh, dressed, ha? Traditional. Oh, lapu abang traditional dress kejor kulat lo lapu abang ke yo. Oh, neli ta vangvaipe don atum hedi, alanglitum hedi manpeng men alanglitum Nepali atum apuhoi pak yo nangpi yo. Oh, lang le, lang meso le yo. Anke dak abang ke hedi dining hall lo. Yo. Yo. Oh, labang ke. Oh. Oh, theu lo, han cho thai lo dak abang ke yo. Lasi pini video abang ke lamelo don atum, penap si alanglitum hedi flag hoisting pulo si penap apor do pute neli hedi vangthu pen nanglitum aphan paklangthupo, alanglitum culture koson ma nanglitum ta theklongpo lapen lalo nanglitum jongsi apor do mate vang, apor do atum abang ke nanglitum ta vang rinti non, dak langdun rinti nang. Yo. Pini abang non abang ke lapen kadokave ta happy Holi ho. Pini abang Holi lo.